Уе хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Промышленность регионы транспортон къабазы куыст ӕмӕ ирон ӕвзаджы уавӕр. Сергей Меняйло комкоммӕ эфиры архайдта пресс-конференцийы. Цавӕр фарстатыл ма цыд ныхас, уый тыххӕй минут фӕстӕ. Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты лагерьтӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрдыгон рӕстӕгмӕ. Фӕзынд дзы нырыккон ифтонггӕрзтӕ, спортивон инвентарь. Уавӕры тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Спорты бӕрзӕндтӕм цӕгатирыстойнаг спортсменкӕтӕ систы чемпионаты уӕлахиздзаутӕ уӕззау атлетикӕйӕ. Ерыстӕ ацыдысты Белоруссийы. Ӕвзонг чызджыты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй нӕ программӕйы. Абон Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд журналисттимӕ. Се хсӕн куыд федералон, афтӕ республикон дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Конференци ацыд ӕртыккаг хатт, ӕртӕ сахаты дӕргъы. Сергей Меняйло дзуапп лӕвӕрдта журналистты фӕрстытӕн. Цавӕр, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ивгъуыд аз республикӕ самал кодта 67 ӕхсӕнадон ног автобусы лӕггад кӕнынц регионы ӕмӕ муниципалитетты хсӕн бӕлццӕттӕн. Ацы аз ма республикӕмӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ноджы 20. Дзӕуджыхъӕуы сконд балхӕндзӕн фӕндзай авд машинӕйы. Бӕлццӕттӕн лӕггад кӕныны фарста пресс-конференцийы уыд фыццаг, тыхсын кӕны регионы цӕрджыты. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарстайыл бакусын хъӕуы ӕмткӕй. Фидӕны пълӕнтты хи къухты чи ис, уыцы маршрутон такситимӕ ӕмгуыст кӕнын, ахсджиаг ногдзинадмӕ банчы картӕйы фӕндаггагӕн фидын. А цель – обеспечить качественную услугу по перевозкам наших жителей. К сожалению, процесс не быстрый. Поэтому делаем последний. Ну, 67 закупили, 20 мы еще должны. Значит, в этом году поступить подали соответствующую заявку параллельно, чтобы закупать не в лизинг, а закупить за счет субсидий и так далее. То есть это вот и совмещаем два документа. Это математическая транспортная модель, да, и интеллектуальные транспортные системы. Ныхас ма цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйыл бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, онкологон службӕйы ӕмӕ льготӕйы хуызы хостӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдоны фарстатыл. В 2023 году уже 267 миллионов. Вот я в мае месяце дополнительно выделил 100 миллионов на закупку. Плюс по линии ОМС 201 миллион. Сейчас, чтобы закрыть категорию льготников по, значит, онкологии и по сахарному диабету, нам до конца года необходимо еще 250 миллионов. Мы их с вот собственных доходов, откуда я 100 миллионов перераспределил, это собственные доходы, полученные за первый квартал. Да? Мы и дальше будем добавлять. Ӕрдзырдтой ма фӕсивӕды патриотон хъомыладыл Цӕгат Ирыстоны аразынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытимӕ, скъоладзаутимӕ фембӕлдтытӕ. Байгом кодтой кадетон кълӕстӕ. Ацы аз та ма аразын райдайдзысты ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр «Авангард». Очень важно, чтобы наши младшие могли чувствовать себя действительно продолжателями дела своих дедов, своих отцов, тех, кто воевал в Великую Отечественную войну. Вот очень важно, чтобы дух патриотизма, уважение к нашим духовно-нравственным ценностям сохранилось. Дарддӕры фӕрстытӕ баст уыдысты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтимӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй регионы хицауад ацы фарстамӕ йе ргом раздахынмӕ цӕттӕ у. Цӕгат Ирыстон у иунӕг республикӕ, кӕцы расидт мадӕлон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнӕг сбӕрӕг кӕныны конкурс. Очень многое делается в плане развития педагогических кадров, в плане стимулирования педагогов. Глава ввел надбавку. педагогическим работникам. По поручению главы были введены статус педагог-наставник и педагог-методист, которые получают надбавки тоже. Очень многое делается сейчас для поддержки молодых педагогов. Фарстатӕ ма баст уыдысты водоканалы дондзӕуӕн хуызӕгты сног кӕнынимӕ. Сергей Меняйло дзуапп радта, ныртӕккӕ дзы цӕуы исбоны инвентаризаци. Йӕ аргъ гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ банымайой иу миллиард ӕмӕ 200 милуан сомыл. Уый фӕстӕ сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъуыды кӕнын хъӕудзӕн доныл ауӕрдын ӕмӕ фиддонтӕ бӕстонӕй ӕххӕст кӕныныл. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй дон хицӕн адӕймӕгты къухтӕм нӕ ацӕудзӕн. Конференцийы ма куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй раздӕры завод Электроцинчы территорийы фӕнд кӕнынц гибридон территорийы хуыздӕргӕнӕнтимӕ. Ныртӕккӕ заводы бынтӕ сты Уралы хӕххон-металлургон заводы бӕрны, фӕлӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг республикӕйы бауыдзысты. Эта территория сегодня, она интересна потенциальным резидентам будущим в том, что там дешевая энергетика, 115 мегаватт с двух линий. Второе, если мы еще представим еще дополнительные преференции, то, вот на сегодня, то уже вот 9 проектов потенциальные резиденты готовы предложить там реализовывать. 9 проектов. Цалдӕр фарстайы баст уыдысты туризмимӕ. Туристты нымӕц рӕзы, разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ куыст. Цӕгат Ирыстон архайы проект «Академия гостеприимства-йы. Ивгъуыд аз райдыдта гидты аттестаци, нысан кӕнынц туристон маршруттӕ дӕр. Уыимӕ ма архайынц культурон хӕзнаты объекттӕ бахъахъхъӕнын. Регионы кусынц цалдӕр егъау проекты райрӕзтыл, се хсӕн Къӕхтысӕры курорт. Дорогу мы там уже начали делать. Да, и там второй этап предстоит. Проектно-сметная документация в стадии окончательной разработки и ухода в экспертизу. Это место отель, который будет прямо в скале. Он в стадии реализации, там объем инвестиций порядка двух, почти 2 миллиарда рублей. Вот, и плюс дополнительно это консервация и потом реставрация некоторых объектов самого городища. Пресс-конференци рауад цымыдисаг, ӕртӕ сахатӕй фылдӕр ныхас цыд республикӕйы ахсджиаг фарстатыл. Мадзалы архайдтой дыууын журналисты, регионы ӕмӕ федералон хабархӕссӕг фӕрӕзтӕй. Сергей Меняйло бузныг загъта се ппӕтӕн дӕр, куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй комкоммӕ ныхасмӕ алкӕддӕр у цӕттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. 2025 азмӕ бӕстӕ экстремизмы ныхмӕ мадзӕлттыл ӕрдзырдтой республикӕйы барадон фӕтк бахъахъхъӕныны фӕдыл арӕзт координацион ӕмбырды. Дзуапдӕттӕг министр Багиты Алан куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы къабазы ӕппӕт мадзӕлттӕ ивгъуыд аз ӕххӕст ӕрцыдысты. Се хсӕн интернеты тыгъдады ӕнӕрлӕугӕ мониторинг, профилактикон лекцитӕ ӕмӕ скъоладзауты хсӕн ныхас. Ӕргом здӕхт цӕуы фӕсарӕнты дины фӕдыл ахуырад чи исы, уыдонмӕ дӕр. Ӕмбырды фарстатӕй ма иу сӕрдыгон кампанийы рӕстӕг сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн бынаты ӕдасдзинад. Ацы аз санаториты сӕ рӕстӕг арвитдзысты 36 000 сывӕллоны. Фыццаджыдӕр фӕлладуадзӕн мадзӕлтты архайдзысты зын уавӕрты чи хъомыл кӕны, уыцы фӕсивӕд ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты цот. Сергей Меняйло бабар кодта сывӕллӕтты уагдӕтты ӕдасдзинадмӕ уӕлдай ӕргом раздахын. Уыимӕ ма ӕппӕт дзуапдӕттӕг организацитӕ хъуамӕ афоныл байгом уой. Ӕмбырдмӕ ныхас цыд уӕззау фыдракӕндтӕ ма руадзын, ахст адӕмӕн ӕхсӕнады фӕфидар кӕнын, баххуыс кӕнын. Дзуапдӕттӕг управленийы хицау Сергей Ралдугины ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕрмагондӕй кусы суӕгъд кӕнынмӕ цӕттӕ кӕнӕн скъола. Ахст адӕмӕн дзы амонынц хи ӕмӕ ӕхсӕнады хи дарыны ӕгъдӕуттӕ. Скъолайы кусы стыр фӕлтӕрддзинадимӕ специалисттӕ. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы размӕ Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц сывӕллӕтты лагертӕ. Дзуапдӕттӕг ведомствоты кусджытӕ уыдысты Тӕмисчъы дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕтты. Ацы аз ӕгас республикӕйы суазӕг кӕндзысты 10 500 сывӕллонӕй фылдӕр. Ног кусӕнгӕрзтӕ, цудыд ӕнӕниздзинадимӕ сабитӕн тренажертӕ, хореографийы зал ӕмӕ ӕндӕр хорздзинӕдтӕ. Ам рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕн сывӕллӕттӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Хуыздӕртырдӕм ивддзинӕдты тыххӕй дарддӕр ӕрмӕджы. После форума будет полностью оно оснащено уже для детей наших, которые будут в рамках летней оздоровительной кампании принимать участие. Дзӕбӕхгӕнӕн физкультурӕйы ахуыртӕ цӕудзысты ацы ноггонд залы. Ныртӕккӕ уал дзы фӕзынд кусӕнгӕрзты кӕцыдӕр хай. Хӕстӕгдӕр бонты сӕ ӕххӕстӕй сифтонг кӕндзысты. Залы пъолыл ма байтаудзысты сӕрмагонд гарз. Ахӕм зал, фӕлӕ хореографийӕн. Уый дӕр сцалцӕг кодтой. Тагъд ӕй сифтонг кӕндзысты ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Афтӕмӕй йӕ ратдзысты эксплуатацийы. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дарынц ведомствоты хсӕн къамисы. Координация движения у вас выровняется. Ацы ног тренажертӕ та пайда сты ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынӕн. Се ххуысӕй лӕмӕгъ ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕ цӕудзысты ӕмбӕлгӕ реабилитаци. Терапийы кабинеты та цӕстытӕ дзӕбӕхгӕнӕн лазеры аппарат. Если есть незначительные, ну, мы не говорим, что восстанавливает, но если есть незначительные нарушения зрения, то с помощью вот этого аппарата можно его корректировать. Есть уникальные аппараты, как мы все видели, то есть коррекция зрения. Здесь достаточно на должном уровне организована медицинская терапия для детей, физиотерапия, то есть и досуговые мероприятия, и площадка у них организована. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн компанимӕ Тӕмисчъы центры сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнынц. Ацы аз ам сӕ рӕстӕг арвитдзысты 800 сывӕллоны. Это будут дети с различным социальным статусом и с различными заболеваниями. Конкретно к, этому, к этой кампании мы, значит, очень тщательно готовились. В первую очередь мы улучшили материально-техническую базу. В рамках четырех смен мы, значит, предоставим детям определенную образовательную программу. Одна из них, это первая, будет российское движение детей и молодежи. Вот эта стена, ну, она практически Она вся рушилась. грибком Да? была Некогда обделана, ну, да. было, затопило, и она рушилась. Сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц санаторий Тӕмисчъы. Ӕмбырдтыты ӕмӕ хиирхӕфсӕн залтӕ сног кодтой. Къултӕ чырӕй сцагътой, ногӕй баивтой рудзынгӕмбӕрзӕнтӕ. Ног кусӕнгӕрзтӕ фӕзынд хӕринаггӕнӕн бӕстыхайы дӕр. Уазалгӕнӕн камерӕ, пец, посуда ӕхсӕн машинӕтӕ. Санаторийы сывӕллӕттӕн хӕрын кӕндзысты бон фондз хатты. Молочные, рыбные, овощные, все фрукты. И входит у меня соки натуральные. В летний период у нас запланировано поток 18 дней будет, и в каждом потоке по 120, а потом с сентября по ноябрь по 100 детей. Реабилитацион центр Тӕмискъ сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн компанимӕ цӕттӕ у. Ахӕм уынаффӕ рахастой къамисы уӕнгтӕ. Санаторимӕ та сӕм разынд фиппаинӕгтӕ. В том случае, если на текущий момент в учреждении будут выявлены какие-либо замечания, нарушения, у учреждения еще будет время все исправить и представить необходимую информацию об отработанных нарушениях. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн компани райдайдзӕн тагъд. Ацы аз дзы сӕ рӕстӕг арвитдзысты 36 000 сывӕллоны. Ацы хъуыддагӕн республикӕйы хицауад рахай кодта 230 милуан сомы. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттынмӕ цӕттӕ у. Кусӕг къорд ӕмбырд амыдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тугъанты Ларисӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй паддзахадон фӕлварӕн рагагъоммӕ радтой ивгъуыд азты 49 рауагъдоны. Экзамен ацыд Дзӕуджыхъӕуы 47-ӕм скъолайы. Сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой Донбассы сывӕллӕттӕ дӕр. Фӕлварӕн дӕттыны сӕйраг къӕпхӕн та ацӕудзӕн 26 майӕ 1 июлы онг. Ӕдӕппӕтӕй йӕ ратдзысты нӕ республикӕйы 3664 рауагъдоны, 41 та Хуссар Ирыстонӕй. Фӕлварӕнтӕ ацӕудзысты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты сӕрмагонд 17 цӕттӕгонд пункты. Хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕтты реабилитацион центр Алани сбӕрӕг кодта йӕ 25 азы. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ организацийы кусджытӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты ведомствоты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг ӕмӕ хъӕздыг концертон программӕ. Кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ театралон номыртӕ. Сценӕйыл сӕ курдиат равдыстой ирон эстрадӕйы артисттӕ дӕр. Реабилитацион центр куы байгом, уӕдӕй абонмӕ центры сабитӕ раргом кодтой сӕ курдиат. Фӕсивӕдимӕ кусынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ. 25 азы дӕргъы кӕнӕм нӕ рынчын сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕ сын рухс кӕнӕм. цӕмӕй сӕ ныфс сӕтгӕ ма кӕна, сӕхиуыл баууӕндой ӕмӕ сӕ хъару, сӕ ныфс цӕмӕй фидардӕр уа, уый тыххӕй сын бирӕ алыхуызы рӕсугъд хабӕрттӕ кӕнӕм. Нӕ Ирыстоны цӕрджытӕ бынтон ӕндӕрхуызон цӕстӕй кӕсын райдыдтой нӕ рынчын сывӕллӕттӕ ӕмӕ сын Стыр Хуыцау раарфӕ кӕнӕнт, гайты ма сын фӕлмӕнзӕрдӕйы дзыхыныхасӕй сӕм сӕ ныфс сын фидардӕр кӕй кӕнынц ӕмӕ Хуыцауы хорздзинадӕй хайджын уӕнт, гайты ма сӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ уадзынц. Ӕвдай архайӕгӕй фылдӕр регионы ӕппӕт районтӕ ӕрбамбырд кодта аивкӕсджыты ӕрвылазон республикон ӕркаст. Мадзал сарӕзтой ирон нартиадӕйы азы фӕлгӕты. Йӕ аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстады республикон хӕдзар. Архайдтой дзы культурӕйы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ галуантӕ, стӕй хӕдахуыр сфӕлдыстадон къорды минӕвӕрттӕ. Архайджыты дӕсныйадӕн аргъ кодтой профессионалон жюрийы уӕнгтӕ. Сӕ асмӕ гӕсгӕ сӕ адих кодтой ӕртӕ къордыл, номинацитӕ та дзы уыд дыууӕ прозӕ ӕмӕ поэзи. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой культурӕйы министрады фыццӕгӕм, дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны дипломтӕй. Ӕркаст аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзалы сӕйраг хӕс уыд фӕсивӕды ирон национ культурӕмӕ Нарты кадджыты зонынадмӕ сцымыдис кӕнын. Дыууын ӕртыккӕгӕм аз бӕрзонд систам Нарты кадджыты тырыса. Емӕ уыцы тырысайы бын абон цы ӕркастис аив дзырды дӕснытӕ, уыдонӕй амӕй ай хуыздӕртӕ ӕвзарӕм. Сывӕллӕтты нымӕц ӕвдайӕ фылдӕр сты се ппӕт районтӕ, нӕ республикӕйы районтӕ. Ӕрмӕст иронау нӕ, фӕлӕ ма уырыссагау дӕр, ӕндӕр ӕвзӕгтыл дӕр дзурынц сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ уыйбӕрц ӕмдзӕвгӕтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕй, фӕлӕ ма дзурӕм прозӕ дӕр. Ӕмӕ Нарты кадджытӕй йӕ сӕйраг уый у, ӕмӕ сывӕллӕттӕн се мбис цы бахъуыды кодтой, уый нӕ дзурынц, фӕлӕ йӕ дзурынц сӕхи ныхӕстӕй. Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ удты ахъардта. Ирон эпосимӕ баст ӕркасты сывӕллӕтты уӕлдай зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайдтой. Ӕмдзӕвгӕтӕй уӕлдай ма кастысты скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ радзырдтӕ Нарты кадджытӕй. Чидӕртӕ та равдыстой авторон уацмыстӕ. Ачы бон кастӕн мӕхе гъудитӕ, Нарти адӕмбӕл, Нарти кадджитӕ, Нарти ӕгъдӕуттӕбӕл. Нарти кадджити мӕмӕ базонгӕ кодта Аркауты Джулеттӕ. Клубы нын бирӕ ирон ӕвзагыл мадзӕлттӕ цӕуы. Фӕархайӕн театралон къуаре, хори тунтӕ, ӕмдзӕвгитӕ фӕдздзорӕн, сценкитӕ нин февӕрунцӕ, рассказтӕ, сказки, миниатюры. Ачы бонмӕ бацӕттӕ кодтон Нарти Насианӕмӕ ассоциацимӕ. Нарти адӕмӕй фулдӕр уарзун Ацӕмӕзи ма уой фӕрци исахур кодтон уадзиндзӕбӕл цӕгъдун. Алыхуызон ирд ахорӕнтӕ, цымыдисаг хъуыдытӕ гӕххӕтмӕ рахӕссын ӕмӕ хи архайды хуыз равдисын. Национ наукон чиныгдоны байгом «Молодость Осетии», зӕгъгӕ, ӕрвылазон равдыст. Сфӕлдыстадон фӕз сӕмбырд кодта Цӕгат Ирыстоны курдиатджын адӕмы ӕстай куысты. Нывтӕ конд сты алыхуызон жанрты нывкӕнынад, графикӕ, аргъуаны аивад. Алы архайӕгӕн дӕр фадат уыд йӕ арӕхстдзинад равдисынӕн, фӕлтӕрддзинад райсын ӕмӕ раззагдӕр дӕсныты амынддзинӕдтӕ фехъусын. Равдыст цӕудзӕн ӕртӕ къуыри, хуыздӕр куыстыты автортӕн ратдзысты нывгӕнджыты цӕдисы дипломтӕ. Правление Союза художников отслеживает всех, которые занимаются изобразительным искусством в Осетии, для того, чтобы в дальнейшем они могли вступить в Союз художников и там уже под крылом Союза художников могли выставляться, творить на благо нашей республики. Выставка поможет мне стать лучше. Я смогу перенять у остальных художников их хорошие качества, с кем-то поделиться своими. Я бы назвал это правильно творческие поиски. Да, я пока точного, четкого какого-то направления не выбрал, его нету. Пытаюсь, смотрю, какие-то вот ищу ходы. Белоруссийы ацыд уӕззау атлетикӕйӕ гом чемпионат. Нӕ спортсменкӕтӕ Сотиты Яна ӕмӕ Гусалты Зӕринӕ систы уӕлахиздзаутӕ. Сызгъӕрин майдантӕ райсынӕй уӕлдай сын бантыст рекордтӕ сӕвӕрын. Ныртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Уӕлахиздзаутимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ацы спорт адӕймаджы кӕны быхсондӕр ӕмӕ хъӕддыхдӕр. Соттиты Яна уӕззау атлетикӕйӕ йӕхи фӕлвары 10 азы. Фыццаг хатт ӕй залмӕ ӕрбакодта йӕ мад, ныридӕгӕн та тренер Дзгойты Олег ӕмӕ Тасойты Ӕхсарбегимӕ ӕнтыстджынӕй архайы алыхуызон ӕмвӕзадыл ерысты. Ӕрӕджы уыд Белоруссийы чемпионаты, райста сызгъӕрин майдан, 61 килограмм категорийы. Бантыст ма йын Уӕрӕсейы рекорд сӕвӕрын дӕр. Я выполняла упражнение рывок 115 килограмм, лучший результат на соревнованиях, и упражнение толчок 132 килограмма. Во время самого выступления ты уже как бы ни о чем особо не думаешь, ты просто идешь и знаешь, что тебе надо поднимать. Янӕ уӕлдай ма сызгъӕрин райста 18-аздзыд Гусалты Зӕринӕ. Ӕрыгон спортсменкӕйӕн ма бантыст бӕстӕйы ӕртӕ рекорды баххӕст кӕнын. Хиуыл куыст ӕмӕ ӕппыныдзух тренировкӕтӕй уӕлдай ахсджиаг у тренертимӕ архайд. Чызджытӕн спорты сусӕгдзинӕдтӕ амонынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Мы с моим тренером это как одна команда. То есть без него не будет и меня, не будет результата, не будет ничего. Поэтому вот когда я говорю то, что я там что-то выиграла, я говорю, мы выиграли, мы с тренером выиграли соревнования. Этот вид спорта дает мне развиваться в плане карьерного роста и физической силы, морально, то есть закаляется дух. Уӕззау атлетикӕйы чемпионат ацыд Могилевы дыккӕгӕмӕй ӕстӕм майы онг. Мадзал уыд 205 архайӕгӕй фылдӕр. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ сӕхи равдыстой ӕнтыстджынӕй. Сегодняшний день вот наши две красавицы, и Яна Сотиева, и Зарина Гусалова, они самые сильные в сборной команде России, самые молодые, и перспективы очень большие. Если нас допустят до международных стартов, то они будут лидерами команды. Ерыстӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты хӕрзӕрӕджы. Чызджытӕ та сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Ацӕудзӕн сӕрды Ног Уренгойы. Ӕмӕ кӕд нӕ спортсменкӕты нырма нӕ уадзынц ӕппӕтадӕмон ерыстӕ, уӕддӕр сӕ зӕрдӕ хуыздӕрыл дарынц. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл кӕсут 9 сахатыл. Хӕрзизӕр.